Horas madihita saluna upasatami atas nama Parhalado. Selamat hari Minggu, selamat beribadah mahita saluna. Terlebih nama mamereng melalui live streaming manang di bagas nabe upasatami tong selamat ibadah, selamat hari Minggu. Mingguta sadarion imi minggu 22 dung Trinitatis dengan topik dihaulongi Jehovah do saluhut bangso. Solat nai topikna dihaulongi Jehovah do saluhut bangso. Alani asa mengaradi hita di parmingguta sadarion tapasonang tapauhom di bagas tang yang be mahita saluna. Amin. Maret de mahita sian buku ede nomor 10 ayat sada ayat tepatuluhon jongjok kita. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Marhang mangasahon debata say hamonanga do ulahonota, ngot maho ale parhinaloan, tarsunggul mahamudi muhani siang ari. Pujiok kumaho di tonga-tonga ni bangso ale Tuhan endehonokku ho di tonga-tonga ni akka marga. Haleluya. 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 Haleluya.
martang yang maita. Ali Tuhan di bata para siroha jala perdengan basa na sumurung. Tamadonian hona uhum hami alani garis ni rohanami midahatam. Alai saise sama dosa nami jala salpun sude pambahen nami nahurami. Sai unang usati asini roham sian hami. Sai tabai ma pasu-pasu dohot gogo na sian banua gijang tuhuriam. Asa hupuji hami ho dung malua hami sian pardangolan ni hasianganon. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Betul itu. Tatangihon ma patik ni debata, sian patik parjolo 110. Tatangihon patik parjolo, ahu do Jehovah debatam ninna debatata, dang jadi marakup ahu bainonmu debatam. Patik paduahun, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manangahan di banua gijang dohot na di banua tongaon. Rodi di bagasan aik na ditoru di tano, yang go tunggabe si sobaon manang si olon. Patik patuluhon. Dan jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna. Ai hona uhum do sogot akkana marsineang di goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiaon di hari minggui. Di naonomari mahamu ulon muna nasa si ulon muna. Alayang ko ari papi tuhoni, ari pada diana ni Jehovah de batamdoi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari, mana anak mupe, manang borum, manang naposom lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, dodi ni isi hutani halak pe namagebati hutam, adi na ono mari, dodi toppa de bata langit dohot tanoon, dohot laut dohot nasa isina. Dungi maradian do ibana di ari papi tuhoni, dibayani do umbahen na di pasu-pasu de bata Jehovah, ari paradian nai jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasang pemudo na torasmu, asa martua ho jala leng mangolu di tano na nileon di Jehovah de batam di ho. Patik paonopon, unak ko mamunu, patik papi tuhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon unak ko manako, patik pasiaon unak ko olo patik dakon hata na sotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongo saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diepe ugasan ni donganmu. Behado padok di bata taringot patik nasa pului. Odo ahu de Jehovah de batam ninna de batata. Pargogo na suhatu dosan jala parimas. Siluluhon dosa ni amana tu pinoparna. Rodi sudut patoluhon rodi sudut paupaton. Pinopar ni akkana sogo roha diau. Alai asido rohaku di akkana maribu-ribu. Akkana marholong ni roha diau. Naso mangalau si patiki ima sahatna atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar tu patikmi. Amin.
Tato poti madosat tanah godangi diadopan di debata martangi yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangi yang tuho. Ndada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asinirhan na godangido. Say asi marohami dan sandok bangso nami. Sesama dosani saluhutna. Say sungguli marohanami. Asa mu barohanami marpangalaho nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin baga-baga ni debata taringot tu hasisani dosa. Ay dang adong mimbar ni ay salhuddo pardosa jala haurangan maradopon hasangapon ni debata. Alayak kanagabi pitor binahani basa-basa marhite sian as sinirohana. Inorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahin habangsa parasian marhite-hite haporsiaon di mudarna. Hasangapon madi debata na digijang. Amin. Lord.
begema epistel di mingguta sadarion. Imat yenet sian sada Yohanes opat mamuka ayat pitu 112 tajahama margati sori ayat 12 rap mahita hamu akka haulongan marsi haulongan mahita Aisyan debatado haulongan ni jala ganuk namar haulongi ni roha ima naung tubuh sian debata jala ditadda do debata halak naso marholong ni rohai ido naso tumanda debata ayah holongan do debata sian ondo gabe patar holong ni rohani debata natu hita sian naung sinuruna nai anak nana sasadai tu portibion asa mangulu hita marhite hite ibana di bagasanon do holong ni rohai dada hita maka holongi debata ibana do maka holongi hita jala disuruh do anakna bahen pardenggan pasai hondo sata hamu akka haolongan anggoso ongni haolong ni rohani debata di hita tamama nang hita marsia haolongan rap hita berdua dangdung adong halak namar nida debata molo marsia haolongan hita nian madebata di bagasan hita jar tipak molong rohani di bagasan hita songonima martuak mahak kana matumangingon hatan di debata jala na peoca amin. Tahati dakon maha porsiautai songonan hita dakon ni dongata saha porsiaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahu ido ama pagogo na suatu dosan natu pengolai dohota au porsia di Yesus Kristus anak di debata jahu bangsa sadai iman di buah si Maria nagabegabian si Antoni porbadia andorang suatu Tuhan ido tuhata natu bau na bernit di panghuman ni silatus nama tetar pajal ibana di hau binar silang natua tubano toru dung ditanom namulak mahulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di bata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disimai panampan mulak sogot tanoon
mangumi halak na mangulu doot na mate. Au porsea ditundi parbadia, Jala adong sada huria nabadia. Huria hatapan yang Kristen akan nabadia. Dohot dia sesani dosa. Dohot dia tai na mandok. Mulak mangulu sogot daging ni halak na mate. doa ngaluan na sora sudah. Amin. Korlansia. Warta Jemaat. Tikting si Jahon di Minggu 22 Dung Trinitatis tanggal 16 November 2025 pukul 10 WIB. Wain sada ruas namoding. Nah di hari Jumat tanggal 14 November 2025 nunga marujungolu amang made sutrisna maka baluhon inang Susmawati Boru Marpaung. Tutup usia ono 4 tahun sada bulan. Ruas wik sarbuncip. Tatangnya kodma anggiat tumibu tarapul sude keluarga nati ninggalhon sadarion di Patupado Parmingguan Maringanan di Bagas Jalan Abadi Sada nomor 12 KPAD Gerlong
na dihobasan ni padita Hitler hutapea. Poin 2, naeng manjalo pasu-pasu parbagason, tikting paduahon, Ratno Stevivans Genesitri Sirait, anak niamata Joni Sirait Nahinan, tubuh di Inata Bengri Borupakpahan, ruas HKBP Durenjaya, Resort Durenjaya, Dohot, Rini Novia Borusiahaan, Boru ni Amata Mangaratua Siahaan, tubuh ni Inata Roida Borumarpau, ruas Wik Sarbuncip HKBP Bandung, Resort Bandung, pamasu-masuon di hari Sabtu 22 November 2025 di HKBP Durenjaya, Resort Durenjaya. Poin tolu, pilihan tu pospel HKBP Distrik Saplualu Jabar Tendi. Di Parminggon Sadarion, papungu pilihan dohita tu pospel HKBP Distrik Saplualu Jabar Tendi, marhite amplop naung di Sagihon, las marohata pasatoni. Poin 4, Sinode Distrik Saplualu Jabar Tendi. Di hari Senin, dohot Selasa tanggal 10/7 Saplualu November 2025 di Patupado Sinode Distrik Saplualu Jabar Tendi. Nagabe suhut Ima HKBP Cikampek, Jala Ulaon ni maringanan di Prime Plaza Hotel Purwakarta. Akka goar ni ruas HKBP Bandung na mandohoti Sinode Distrik Boima Tajaha di Warta Jemaat. Poin 5, pertanyaan mengunjungi ulaun kategorial, non-kategorial dohot pertanyaan daerah. Di hari Rabu, tanggal 10 November 2025 pukul 10 WIB, maringanan di gereja di Patupado pertanyaan mengunjungi ulaun kategorial, non-kategorial dohot pertanyaan daerah. Ganupwik, dohot kor na adong di Huriata, asa patu begehon kur manang vokal grup. Ulaun kategorial, non-kategorial dohot pertanyaan daerah tahun 2026 di Pukama Muse di bulan Februari 2026. Poin 6, Komisi Perempuan Sektor Sada PGIS. Hari Kamis tanggal 20 November 2025 pukul 15 WIB maringanan di Garejeta di Patupado pertanyaan Komisi Perempuan Sektor Sada PGIS SPH ni Huriata patu begehon puji-pujian di pertanyaan. Poin 7, ujung parhuriaon dohot parningotan ni akan nong moding. Di hari Minggu tanggal 20 November 2025 di Patupado parmingguan ujung tahun parhuriaon dohot parningotan ni akan nong monding. Poin 8, pertanyaan khusus. Pelayanan doa diakoni Dewan Diakonia HKBP Bandung magokon aka par hot saripeon nama lungun pinopar manang program 2 nang naposo bulung nang nama lunguton dongan saripe program tolu laho mandohoti ulaon pertanyaan khusus di hari Sabtu 20 November 2025 di pukul 10 WIB untuk program 2 manang di pukul 10.04 WIB program tolu di gereja HKBP Bandung. Pendaftaran di Patupa Marhite Sian Situawik. Songonima tikting di bagasan mingguan tuatama nama masu-masu. Oh Tuhan saitani, oh
Sai pargogo mahamio sudenaku biso.
Taparadima piliata tapasaat na ibagasan las niroha. Marende kita siyan buku ede nomor 827. Portilio
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran buna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita saluhutna. Kadamang dainang hurian na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tongon di minggu pa-22 kon dung Trinitatis sadarion. Hatra dewata. Marsaringar matuhita gawe jamita. Imana tersurat di buku ni si Maliaki. Bidu seda. Ayat seda satro di ayat onom. Songonom medok di si. Tatangi hommah. Omma hata luba-luba ni Jehovah tu Israel. Marhitis ya pamangan ni si Maliaki. Nunga huhaholongi hamu. Ninna Jehovah. Alai do kamu do. Marhiti iti kaha hami dihaholongi ho. Dasi esa dunian haha ni si Jakob. Ninna Jehovah. HP si Jakob do hubahin hasudungan di rohakku. Alayang go si Esau nunga huhagigihon jala hubain akka dulukna gabi halonganan. Jala pertalianna nunga hupasakat tuat tuasu akka nadi parhorsihan. Tungsura do horon di si Edon nunga nian tertebak kami. Alai marhubas mahami mangulaki paulihon akka turanggong. Songnod dohata ni Jehovah. Sebaut nasida paulihon aku musema mangalohai. Gabe guaran di halak nasida luat di hajahaton. Jala bangso panginonaan dirimas di Jehovah saliling-liling nah. Ikon sanga idaw ni matamu namay. Gabi dohonom mo nama. Tibul do Jehovah sugut. Salpu siyan parbolohan ni Israel. Iko pasanga pon ni anak amanah. Jala anak somang tuan na. Molo ama ahu. Di dia do hasanga pokku. Molo tuan nau. Di dia do biar bida ahu. Songonod dohatan ni Jehovah Sebaot Tuhamu melim akan napalea guarku. Hape lam didok kamu do marhite-hite aha hupalea kami guarmi ima sahna. Kadamang dainang haangi pinaribot hurian na hinaholongan di Tuhata Yesus Kristus. Manaringoti taringot tu holong lasobuk dui lako mangojar hadiriota patupakon penghormatan. Ketika kita mengenang, ketika kita mengingat, dan ketika kita melihat cinta kasih yang telah diberikan kepada kita, maka kita akan memberikan penghormatan kepada yang memberi cinta kasih itu. Ideologi kana. Alai tabereng mamang do tamakenang. Kecenderungan ni hajol mau. Iti kisah di hari do holongi tabakilalahon. Jejutat do jolma marnida holongi makilalaho kolongi itiki dinamekeli di bana. Dina marhasonangani di bana. Dina bahagia di bana. Di dalam suka disitulah ada holong. Jalabu itu taroki di sima dibakari roh di mana adok pasu-pasu berkat.
Ale molo ditik ki hasusaani. Ditik kina tari lui-lui. Ditik kina marsaki. Ditik kina gok akka hamaoloni ngoluna. Dang ditatap holong di roka. Dang adong dipakilala di bana holongi. Jalabui do honot tamu se dang adong dipakilala di mana. Jalabui talup do ibana madok. Dang adong terpasu-pasu ngulukku. Ima realitana. Lausido namang sakamaginang. Dipartikian diturpukon. Di jauh jala disuruh dibatadu si maliaki. Lahu mangalubakon hatana. Tu bangso na hinaholongan na ima Israel. Bangso na pinili dibatah. Tuku terbuang nasida, jala dibuang mulak musena. Siya kauangani. Alin na mulak nasida siya tano habuangani. Lam sumurut do. Kehidupan rohanina. Lam sumurut do. Hataridan ni holong. Lam sumurut do sudena. Panggulmiton ni ngolu. Dinamar sosialisasi. Ngulu nasida. Sudah dihasom alkon nasida do hasom alani. Isarani beribadah. Napa sahato peles itu tungon. Do akalan nasing dope namar hadomuan tu parsobao. Jula hodui. Gabe sarani rutinitas di parngulun nasida. Alai sudah nai dang nasya roha. Dak siap pertodion. Dina manggulahuni. Golom ria-riado. Parngulu persobaon ni bangsoi hati hai. Alani ima ditatap debatadu saluhut nai hadirion nasida. Di bereng debatadu songot dia pangalahon nasidai. Tunda di jauh masih maliaki disuruh mah. Lubah maju amang hatakon. Tadani holokon. Tu bangso na hupiliti. Pabotoh matu nasida. Pabua naholongar rohakku tu nasida. Pabua matu nasida. Pabua au naing manogu nasida. Tak ku tenggal kon nasida. Pabua alaya na masa. Dungi lubakon si maliaki si songoni. Patudu kon kolong ni roha di bata di paboto kot tu nasida. Songonom mahata ni jago pasebau tu kamu. Kolong gorohana mardidahamu. Ale tur interupsi do hamu. Interupsi jo. Tebi. Pete jo. Sadi hari mah. Kolong rohani jauh batu kami. Sadi hari. Buktina marsiap bagi kami. Buktina terus lumar fokus au. Sadi hari. Ay marsahid do. Na tuwa-tuwaku. Marsahid do hadiriyokku. Bakar rohakku may marsahid do. Di sadi hari mah. Dihaholongi au. Omma protesi. Turgabe hui kok ma.
Saya ada lagu tahun 20-an. Barudur dosude. Indah judul dilagui. Kan? Ale adong disairi. Didok disi disair nai. Gawe lupa ko. Dilagi pudo mambi. Adong do disair nai disi. Marudur dosude. Koni nagabe lupa ho dodi lage podoman mi nau mari baki ayah tung leleng ditinggalkan ngatung leleng ditarik koni jala di sido ibana majalo goram niragam pasu-pasu ubai terboy ibana borkat mangyari parnguluon na manoktong diiring-iring tangiyang. HP dung Jepang. Na di manay. Dapo na niluluan nay. Jepang na jinalahan nay. Lupa. Mago. Dang dingok be. Merodok di pepatah bahasa Indonesia, lupa kacang akan kulitnya. Tumbuh mamul songonnya bang inang. Asalan ini dalam dipaingot domusen asida. Margiti si maliaki. Lam dipaingot, lam dipapotokon. Dirajumi rohamuna do hadirion di si Esau. Do anggina si Abel. Dibayang may tudus-tudusan na. Tudus-tudusan ni. Laho manggurdak. Laho paingoton. Laho membuka hadirion na sida. Pabuah. Holong ni rohai, dede sien nabi naik baik ni. Holong ni rohai, dede sien ala ni roha sabingi. Holong ni rohai, nataro jardui. Nanyo jardi tod di perbedia, naung di palumehon di dewata, tu hadiriun di hajol mau ni. Itu holong ni roha. Jadi nggak usah kita gimana serasa terkejut amang inang. Hati, dak pola tersonggok be kita. Apalagi di jambatan Waingon. Molo tabereng dongatai penuh dengan sandiwara oleh holongnya. Tak pula tersongkok beda sih. Ay memang gue udah ngasih sokonin apa? Holong na berpura-pura, holong na bersandiwara. Bila pula tersongkot kita di bagasan ini. Ale tetap kita waspada, tetap kita koreksi diri. Asa unang terjerumus kita. Tu holong na berpura-purai. Na bersandiwarai. Ai ido na pinaingon di debata. Tu bangsona Israel. Mari kita simaliaki. Jangan penuh dengan sandiwara. Ilokut wa piliambu. Habe mergebus to. Di piliammi. Ibe kut wa parsobam. Habe parsobaon na sumarsituto. Melayani ho. Di tonga-tonga di garup akka pelayananmu. Ayak sirroham.
dak siak kadiriom. Hola lau pasi kopot do diloko. Asa tarida, asa diboto. Itu nama saya, Bang. Itu nama saya, Nang. Asa tarida, asa diboto. Tarida di dia, tarida di hatoropan. Diboto si hatoropan. Molo si songoni berarti lau membuat puji itu diri nado. Lau membuat hasangapu itu diri nado. Dak tu debata, dak tu hatai, nama kaholongi hadiriot tada jumolo. HP muliaun hasangapon ikut di luar di debata do. Asalani itu gak beta botan asini roa kita, holong ni roa kita. Didok naking diturupu epistel tay. Dada kita makaholongi debata. Alai debata ada makaholongi kita. Dada kita makaholongi debata. Bukan kita yang mengasihi Tuhan. Tetapi Tuhan yang mengasihi kita. Terbukti doi. Terbukti. Markiti Johannes tole sapronomi. Ay songonon do holong ni roha di bata di portivion, pola do anak dan nasa sadai di lehon. Ima hataridaan na babuan na holong si tutudo di bata do pak kita. Anggo hita dia mah. Moli sukut tu hita do yang amanginang. Angki botok kun waing dison. Natamado hita di holongi. Tasuk kumaju tu diri tahun. Tamado di haholongi di bata. Siak kadiriokku. Dangarok kita dan sungguh saya dan hatama di hadapan di bata. Jepangan di haholongan. Alai manok tong do di bata maras ini roh depak kita. Alani itu saya diigili bena do hadiriota. Saya diigil manok tong. Ganu pari, ganu tiki. Saya diigil do. Hadiriotai di harorota. Mardopak ko tu hadirionna. Saya marpabuati do rohana mardopak ko kadiriota. Ganuk minggu hita di bagas tangi yang mana sakot dosatta. Alita suku mamang do tamak kenang. Dung ganuk minggu hita di bagas tangi yang hasil dan didosai. Ba ngamas baru makor kona satu dami dolas ni roha danganong bisi paula. Dak si paulabi. Dangadong binagulom ria-ria. Dangadong binamardi da lopan. Lopan di sinutabu. Dangadong. Alai utuh maibana. Sian hadirion na sir rohana. Amang do tamak kenang. Hanya satu yang Tuhan inginkan dari kita.
dalam pemaparan kasih itu, yaitu penghormatan kepada Dia. Ya nanti kimar sekolah audidok songonon adong songon yel ni negara tak pemerintah tak, jangan pernah engkau bertanya apa yang telah negara berikan kepadamu, tetapi tanyakan apa yang telah kamu berikan kepada negara. Ya do ubegi padohan itu sekolah. Itu salah satu gambaran yang menyatakan perbandingan bahwasanya kita itu haruslah memberi lebih lagi terhadap siapa yang telah memberikan kita. Jadi menurut apa Buddha itu hadirion di hajol motta natinoppa di debata nunga manoppa kita. Debata nunga marasi roha doppa kita. Sukunotta dope patutna. Idia mah asini rohami doppa kau. Nasa sitong na ikok kadiriot taro manukun. Ngolak ni dia au marhosong ni roha, marholong do marasi ni roha do pakko. Ikon itu. Dan gak bisa kunot tabi debata. Taringot tu holong na. Jepek do marnida. Hadir yun ni holong ni roha debata do pak kita. Jepek tak pula do. Di bagian diri tadi. Ketika kita bangun pagi-pagi, kita memiliki napas kehidupan. Yang pertama sekali kita ucapkan syukur kepada Tuhan. Berarti holong ni ribatan ido. Dileko tu hita ko sa ngoluan ni kami mangolu hita. Dangdo kan? Dangdo. Karena kita masih dimampukan diberikan kekuatan untuk melakukan aktivitas kita. Dan ngasih ni roh kadovi, dak kolong nadovi. Alani gugut tadwi. Alani huasot tadwi. Daong. Ala songon nataro nakingani do amang do tamakenang dak ya tai ngoti ketika kita di dalam kesusahan. Dak ya tai dai uju di natari lui-lui hita. Uju di namar saki hita. Dak ya tai dai. Yang kita boleh lihat ketika kita tertawa dan bahagia di si mata ida. Begitu besar kasih-Mu Tuhan. Tu kolok situ tu do homar di daeu. Tertisido kita. Alani mamang do tamakenang kuria na hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus. Ikut sanga do idaw di mata munay. Jalaga bido honom muna mah. Tibul do Jehovah sogot salpu sien parbalokan ni Israel. Kosanga do idotay. Arti Tuhan berharapkan kepada kita. Mari Bapak Ibu Saudaraku yang dikasihi Tuhan, hadirkan Tuhan di dalam kehidupan kita. Di tengah-tengah keluarga kita, di tengah-tengah gereja Tuhan, di tengah-tengah pekerjaan kita. Sukut tom batu dirim. Nong buha duau, di bagasa kolong di dewata, di tonga-tonga di keluargaku, rumah tanggaku, bejabuku, naung gabe holong di roha duau, mardopakko ni,
sukut totong di bagasan tirim. Babua naung songo dia do. Hadirion nanda siya bagas rohakon. Marhite kolong ni roha di debatado. Au melayani di tonga-tonga di huria. Di gereja. Manang naholan na pengen dipuji. Asa jupang pujian nau. Jalan sukut tomatong tu dirita. Uju di tonga-tonga di karejut tahita. Di kantor manang na di dia pehita. Ta sukut tomma. Na memang na di bagasan holong ni roha do hadiriokku. Maradop pun ulokko. Ido nuaing lubba-lubot tu kita. Asa siya ni mamang jupak kita mah. Hadirion lau mangalekon penghormatan. Penghormatan no balga. Tuna mangalekon asini rohai dupak kita. Penghormatan kita tunjukkan lewat kehidupan kita. Siga nupari. Sien partikin na met. Satu partikian no balga. Odo jojo wotu kita. Ala nunga sakat. Holongi. Naktu bang sotta. Tuhita halak batak. Asa di sido marsangap di bata. Dari dah mulyodna. Goklas ni roha makita. Dohok dame. Tuhan mamasu-masu. Amin mertanya kita. Jauh Tuhan nami mulia roha nami di Tuhan nunga. Dilehoko di kami kesempatan marparsaoran memuji pasangan pengguar muda badiai tongon di minggu na binar badiamon. Tuhan jalan dunga hutangi kami kata nalam ngodolkon tu parngulun nami pebua horo Tuhan nasi toktong makaholongi kami. Tuhan ajari kami marhiti tordin. Asa dipagirgir tordimi tordinami. Lam dipargugui kami. Lam dipatau kami. Lam dipatugu hapor siau do pakiremon nami. Pabua hodo Tuhan. Nasedok tong maduruston holongi roh ado pak kami. Gawe terbaik kami ma. Maka holongi ho. Sada bentuk penghormatan. Di bagasan hadir yommu inorokon ni huasom holong ni roham doa sini roham di habadi ommi jauh Tuhan nami unang luas sami Tuhan tertuk-tuk ala ni pakkateon nami unang luas sami Tuhan gawe seda naso ni halomohon di hadirion di gadup portivion markiti akadongan nami colma alai toktong ma Tuhan patupa hadirion nami gaya bisa ada halomoan sibuan hatiuron dolas ni roha tu akahumaliak kami Tuhan jauh badi batama nami tarlumu bima digadup akka pelayanan nami di tonga-tonga ni rumah tangga nami gadup di tonga-tonga ni kuriam jala di seluhut akka ulaud perkarijon nami pos dorohan nami Tuhan. Nati upomru tangan nami macam tungkomos dak paduommu kami. Tugommu do kami di dalam nahin alomon di roham. Jala pasi di gommu do kami. Senak kasaluhut tahi-tahi ni percakat. Sibolis nalau manegai pernguluan di perdagingon nak pertonjon nami. Alai ditugu ho kami, dibuak ko kami. Tuhasonangan na ni parbagahumi tuhadirion nami. Di bagas kaporsion nami atau ngali Tuhan dewa tama nami tu tangamu mau pasat tami guru nami daging dohotor di nami pe asa manok tong mau mongod dihok kami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami jala sesa nasa dosa pangalusion nami Tuhan asa tama kami haburan di paso-paso marhiti Kristus Yesus martangyak kami Tuhan amin.
Mari dema kita memuji Tuhan talos di sima tapa pungu pilihan dapat dua kon. Pokok pilihan amplop Pospel to District. Mas
tatangnya koma peliat tanah tapamungot wadu pandibata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni salusi lehol na dengkan. Dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasatay masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uwat na husus di jodom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asaw para siya kami pilihan non. Pati buluhon harazaumu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portivion. Buhay marokanay marhite hite tordem. Asalamu tada kami gudang ni silehol-lehom itu kami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harazaumu. Saya saut malau meniroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang. Lekon matu kami saya dari hangguduan siapa hari. Sesa madusa nami. Songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tu kami. Unak kami tu git pangujunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat dame, jalau kamu ma pasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodako Tuhan debata ma bohina tuho, jala asima rohana midako. Di dopakko Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasor homma damena tutodem. Amin. Atau Tidak meletakkan pikiran kita kepada yang sementara, tetapi kita meletakkan pikiran dan pandangan kita kepada sesuatu yang kekal, yaitu juru selamat.